Hai semuanya, selamat datang kembali. Hari ini kita akan membahas topik yang agak berisik, yaitu mendengkur. Ya, suara malam yang bisa bikin teman sekamar atau pasangan kesal. Tapi kenapa kita mendengkur dan apa yang bisa kita lakukan? Mari kita bahas. Pertama, kenapa sih kita mendengkur? Nah, ini terjadi karena penyempitan saluran udara saat tidur, sehingga terjadi getaran pada jaringan tenggorokan. Tapi mendengkur bukan cuma soal suara. Mendengkur sebenarnya bisa menjadi tanda masalah kesehatan yang lebih serius, seperti sleep apnea. Tapi jangan khawatir, saya punya beberapa tips dan trik untuk membantu mengurangi atau bahkan menghentikan dengkuran. Tips pertama, perhatikan posisi tidur. Tidur telentang dapat memperparah dengkuran, jadi cobalah berbaring miring. Mungkin ini perubahan yang kamu butuhkan. Selanjutnya, jaga berat badan yang sehat. Kelebihan berat badan dapat meningkatkan kemungkinan mendengkur dengan menambah tekanan pada leher, sehingga saluran udara tertekan. Tetap aktif dan menjaga pola makan dapat membuat perbedaan. Dan, ini penting, hindari alkohol dan merokok sebelum tidur. Keduanya dapat membuat otot tenggorokan terlalu rileks, sehingga saluran udara lebih mudah menyempit saat tidur. Mengurangi kebiasaan ini mungkin sulit, tapi tidur nyenyakmu akan berterima kasih. Nah, jika kamu sudah mencoba semua ini dan masih mendengkur di malam hari, mungkin inilah saatnya untuk mencoba beberapa alat anti dengkur. Dari bantal khusus hingga strip hidung, ada banyak alat yang dapat membantu menjaga saluran udara tetap bersih. Tapi, jika kamu seperti saya dan lebih suka cara yang lebih detail, berkonsultasi dengan dokter selalu merupakan keputusan yang tepat. Mendengkur yang terus-menerus tidak boleh diabaikan karena bisa menjadi gejala kondisi yang lebih serius. Jadi, begitulah beberapa cara efektif untuk mengatasi dengkuran dan menikmati malam yang lebih tenang. Cobalah tips ini dan beritahu saya hasilnya di komentar di bawah. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk tips dan trik kesehatan lainnya. Mimpi indah dan malam yang sunyi untuk kalian semua. Sampai jumpa di video berikutnya.